Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tunin 2022 kum a kirelease Underground Monster kiti hi ina sei ding u ahi. A film kipat a chun leinoi a thil hol ho, mining bol ho ahung kimu in, ko khat amu tauve. Amaho jong ko a chu alut uvin ahile, thil nen ho ana thang deh jingin, ana kile thang deh chu amu tauvin ahi. Hiche laiya thil nen ho akimu a kona chun, leiset chunga khang ijat ham khat jou a kipat a thil nen ho kibohna mun chu abang tai. Chuin hilaiya natong ho chun, gancha lentah khat hiding ginmo um atui khat chu ana mu tauve. Hiche pettah chun anatoh nauva alamkaipa chu ahungin, hiche laiya gancha lentah atui hiding ginmo um chu amu a kona chun asunga hin, song mantam tobang ahilouleh thil mantam tah khat um ding ahi tia lunggel a anei jeh a chun, ama noiya natong ho koma hiche tui chu gari sunga koi dingin ana sol tan ahi. Alangkhat langa Thon kiti pasal khat in khosunga thil umdan ho akhol laitah chun anunga thil khat um tobangin ahin he in, amapa jong akinunghei in aven ahile monster kiti octopus tobang khat lentah chu ahin mu tai. Thon kitipa in gancha tobang monster lentah amu a kona chun akicha in ahung jam tan, hitichun ama in jong aloi anatohbompi ho koma octopus tobang monster lentah khat ahin mu thu chu asei in ahile, aloi ho jouse jong chu akicha gam tauve. Octopus tobang monster lentah in mi ho ham ahin jah chun amaho umna langa chun ahungin, khut tobang sao tahtah anei ho a chun natong ho chu khat khat in attack ahin bol pan tai. Hiche laiya monster lentah in attack ahin bol nauva chun Thon aloi ngaitah pa jong chu ahinkho ana bei in, Thon jong chu ana lungnom mo lheh jeng tai. Hiche pettah chun anatoh nau khosung jong chu ahung chim tan, hilai muna um natong ho jouse chu ama le ama kihuhhingna thei ding uvin, hilai a kona chun ahung jam tauve. Abansena chun Thomas kiti pasal khat le achapa Johnny ahung kimu in, ahung honna lampi chu anopmo lheh jeh chun agari tayal hon puncture ana hi jeh chun, lampi pama ana um hon chu akimu in ahi. Hiche pettah chun leinoiya thil hol mining bol ho gari chu speed a ahung lhai in ahile, Thomas teni pacha jong chu gari chun ana tat kha deh chet tai. Thomas teni pacha gari tayal puncture ahi tobanga chun, natong ho gari jong puncture kha khante ati jeh chun, full speed a ahin tol chu Thomas in ana kham tan ahile, hiche laiya natong ho gari hin tolpa chun anatoh nauva octopus tobang monster lentah khat ahin mu phat uva chun atija in, Thomas thusei chu ana lahpeh tapoi. Gari tolpa in Thomas thusei angailou jeh chun gari tayal puncture ahung hitan, hiche pettah chun gari chunga apoh u monster tui jong chu ahung kile lha in, gari tayal apuncture vanga chun atijat behseh jeh uvin gari chu kham louvin ana lhai pei tauve. Thomas in hiche gancha tui amu a chun song ahisah in, asunga hin song mantam ho tobang thil mantam khat jao ding ahi tia lunggel a anei jeh chun, hiche gancha tui chu agari sunga chun ahin po tai. Amani pacha jong gari a ahung hon a chun, Johnny in hiche gancha tui sunga chu ipi um ding ham tin ahung kikhen nai in abilkol toh suto in ana ngai tan ahile, asunga chun thil khat um tobang agin khat ahin ja in, hiche gin ajah chun Johnny jong chu ana kicha lheh jeng tai. Johnny in jong thil umdan ho chu apa komin asei tan ahile, apa Thomas in achapa thusei chu khatcha ana lahpeh poi. Chomkhat jouvin amani pacha jong in ahung lhung lhonin, hilai a chun Thomas jinu Lina in achapa Johnny kipuiya ahung phat na chun, pam langa Thomas pa lungnom mo tah a ana tou chu akimui. Thomas le achapa hin thihse ho ahol ji lhon ahin, hichun ajinu Lina in achapa hinkho Thomas in semjou ponte ati jeh chun ana kikhenpi in, ajinu Lina jong chu mihausa tah khat toh ana kicheng tan ahi. Chuin Thomas in achapa Johnny in pama sottah ana puidoh jeh chun Lina alunghangin, hiche pettah chun Johnny a dinga stepfather Lina ajithahpa chu ahungin, Johnny kichepna tampi ahin choipeh in, hiche ho chu Johnny in amun ahile ana kipah lheh jeng tai. Lina in achapa malam hinkho ding agel jeh chun Thomas koma Johnny hi kakipui ding ahitai ati a chun, apa in acha alungset dan Thomas in Johnny ahetsah nom jeh chun Lina thusei chu ana nom tapoi. Hiche pettah chun Lina jithahpa in pasalpa umchan ho le ahindan ho chu ave in ana noise in ana seise tan ahile, Thomas jong alunghangin amaichang tah chu ana khetpeh tai. Hiche a kona chun amani jong chu ahung kidal lhonin, amani umchan chu Lina in aven ana lunghangin, chomkhat jouvin achapa Johnny chu ana kipui tan. Lina in Johnny ana kipui phat na chun apa Thomas chu ana lungnom mo lheh jeng tan ahi. Hiche ni jan a chun apa in Thomas lou anupeh puma chun hiti hin ana sei tai. Namit maiya min nachapa nalahpeh a, imacha jong nabol ngam poi tin ana sei tan ahi. Hiche pettah chun a garage uva thil gin khat amani pacha chun ahin ja lhon tan. Apa in jong gucha ho hung lut hinte atin, gucha ho dal dinga chun achangin pam langa chun ana potdoh tai. Hichun apa in achapa Thomas gari sunga monster gancha lentah khat amu a chun ati aja in alhai jal in achapa koma thil umdan ho chu asei in ahile, apatna a asei a chun achapan imacha ana tahsan poi. Hitichun amani pacha jong ahung potdoh lhon in ahile, apa sei banga chun octopus tobang monster lentah khat in akhut tobang akeng tobang ho janga chun Thomas gari chu ana dom sangin, thil umdan ho Thomas in amu a chun ana tija lheh jeng tai. Chujouvin octopus tobang monster lentah chun akhut tobang akeng tobang ho mangcha in khat teni pacha chu attack ahin bol lhon tan ahile, Thomas teni jong akicha behseh jeng lhonin insunga ahung jamlut lhonin kot chu akhah lhon tan ahile, hiche pettah chun hetman lou kah in Johnny jong hilai mun chu ahung lhung tai. Johnny insunga ahung lheilut got na chun Thomas in jong octopus tobang monster a kona achapa huhdoh ding adei jeh chun thil umdan ho chu Johnny aseipeh in ahile, Johnny in apa thusei chu ana nahsahpeh poi. Hiche pettah chun octopus tobang monster chun akhut tobang akeng tobang ho mangcha a chun Johnny chu ahin manin car sunga chun kailut ding ana ti tai. Hichun anu in Johnny chu akithopi in apa Thomas jong chu ahung lhai gangchal in octopus keng tobang chu ana sat tanpeh in Johnny chu ana huhdoh lhon tan ahi. Chujouvin Lina in gari chu thao achop den in mei ahal tan ahile, gari chu apohkeh in monster jong chu ana thi tai. Chomkhat jouvin Lina ajithahpa le abodyguard ho jouse jong chu hilai mun chu ahung lhung tauvin ahi. Monster aume ati jeh uva chun Lina ajithahpa chu akouvin ahile, amapa ahung lhun a chun monster amu lou phat in hoiche ham monster tin adong tan ahile, Johnny in ahin donbut in kanu le kapa akitho lhonin ana thatdoh lhon tai atin ahi. Hitia amaho akihoulim laitah uva chun aumnau in chu ahung kihot in, aumdan chu film kipat a octopus tobang monster lentah chu a in pam uva ana umdan ahitai. Octopus tobang monster in attack ahin bol uva chun Lina jithahpa jong akicha behseh jengin hilai mun a kona chun ana jamdoh tan ahi. Alangkhat langa octopus tobang monster in Thomas ho attack ahin bol nauva chun Johnny ana man tan. Hichun Thomas le ajinu Lina akitho lhon vanga chun Johnny chu ana huhdoh jou lhon tapoi. Octopus tobang monster in Johnny amatna hilai mun ana dalhah jouva chun Thomas le Lina in jong achapa lhon chu hiche monster chun ana that kha dem tin lungdong lunggim in aum lhonin seiding bolding ima ana he lhon tapoi. Chomkhat jouvin professor khat le assistant khat in hilai muna monster ahung e ti signal ahet jeh lhon a chun ahung lhonin, chuin professor pa in Thomas pa amu a chun phat khat laiya aloi ngaitah ana hi jeh a chun ana kipah lheh jeng tan ahi. Chujouvin professor pa in injoa monster atha lih masang uva Thomas in achapa huhdohna dinga akhut tobang akeng tobang ana tanpeh chu professor pa in akholin ana check tan ahi. Professor pa in akhol jou a chun hiti hin ahin sei tai, hiche laiya nathao hi monster atuiya kona hung lendoh monster nou chu ahi bouve atin, khat ho Thomas ho in vang ahet lou uva hitia chu monster nou chu ana tha dan u ahitai. Hiche a kona ihet thei u chu ahile monster lentah hi acha hola chu hung ahin Johnny chu acha ahisah a monster chun ana kipui dan ahitan ahi. Professor pan asei bena a chun, hiche monster octopus tobang hi leinoiya um ganhing ahin, ama hi akum atam chana amitmu lhasam ahin, hiche jeh a chu Johnny hi acha ahisah a ana kipui hi dan ahi tin ana sei tai. Chujouva professor pa koma Thomas teni jicha in achapa holna a nei kithopi uvin tia aseina lhon a chun apatna in professor pa chu ana nom pon. A best friend pa Thomas pa in request ahin bol a chun professor pa vang chu ana da thei tapon ahi. Alangkhat langa monster chun aumna ji leinoiya chun Johnny chu ana pui tan. Johnny in vang octopus tobang monster amu a chun ana kicha lheh jengin, ahivangin monster chun Johnny chu acha ahisah jeh a chun ima ana lo pon. Alangkhat langa Johnny in jong monster in ima eilo ponte ti hi ahin kihet tan ahi. Chujouvin hiche monster chun thil phalou ho le thil nen ho ahin nehna a chun electronic device khat ahin kineh lut in a-oi sung chu ahung gingin ahin doulal pan tai. Johnny in monster umchan chu aven ahile alung anopmo jeh a chun kithopi ding atin a-oi a aneh lut electronic device agui chu ahin lui pan tan ahi. Johnny in jong hiche electronic gui phat chomkhat pi ahin lui jouva chun athil lui chu ahung doh in monster a-oi sunga thil ging jong chu ging talouvin nom jong asah chom tai. Chea kona chun Johnny le monster jong chu ahung kikop thei doh lhon tan ahi. Abansin a chun professor pa in Thomas holoi chu alehma ahin puiyin kum ijat ham khat masanga gancha chunga research ana bol ho chu avetsah tai. Professor pan aseina a chun kum ijat ham khat kahin khol ahin hiche lou kasem a hi monster chu kikap ngol jou ding ahi ati. Alangkhat langa Lina in ajipa gari sunga medical report khat avetna kona chun ajipa Thomas chu natna nasatah khat avei tai ti chu ahin hetai. Thomas anatna hi asan jeh chun athi phat hi seithei ahipon, hijeh a chu ajinu Lina pasal chomkhat toh akidei a akichenna hi ima ana seilou dan ahi. Lina in hiche chungchang chu Thomas adongin ahileh Thomas in ana donbut poi. Alangkhat langa Johnny ahung kimu kit in ajan nia pat a an aneh lou phatna chun agil akel in neh ding chu ahol tan ahileh monster in jong ahin he in, Johnny chu ama tobanga agel jeh chun tola thil nen um ho chu Johnny neh dinga chun aumna langa chun ahin huitup peh tan ahi. Monster in tola um thil nen ho akilah a akama alehlut a abah jah jah Johnny in amu a kona chun atha anom in, ama in jong tola um thil nen ho chu monster asepeh in ahileh monster in jong thil hung kisem ho chu khat khat in abah jah jah jeng tai. Hiche a kona chun monster koma Johnny aum chu monster in jong nom ahin sah in, Johnny in jong thil umdan ho leh aum ding dan ho chu ani ni in ahin hetan ahi. Chujouvin Thorn kiti leinoiya natongpa chu ahung kimu in, amapa hin phone a mi khat toh kihouvin monster chu tha ding ti hi ahi. Alangkhat langa monster a-imut lheh chun pasal khat Johnny koma chun ache in, thipchan in um in, eini hi thimcha ijamdoh ding ahi atia, ahung jam hun a chun monster jong chu ahung khang tai. Pasal khat pa in Johnny chu ajam dinga ahin pui jeh chun monster in jong amani nung chu ahin jui in, amani jong ahung lhei hun a ahung jamna hun a chun Johnny chu twi kikholna khat a akilehlut tan ahi. Monster in Johnny puidoh pa chu akom ahin phatan. Monster in aven ahileh Johnny amu lou phatna chun alung ahangin peng kitin apeng tan ahileh Johnny puidoh pa chu akichan athimil tai. Alangkhat langa Johnny in twi aje theilou jeh chun twi noi langa akhilut tan, phat chomkhat jouvin monster chun twi lah ho chu ahung ven ahileh Johnny akhilut amu a kona chun ahin puidoh in ahin huhdoh tan ahi. Abansina chun Thomas teni jicha apa professor pa chule a assistant nu chu Johnny huhdoh dingin ana kipatdoh tauve. Amaho jong monster umna leiko agalhun uva chun Thorn le ana tohbompi ho jong ana um uvin ahi. Aumdan chu Thorn aloi ngaitah pa hi monster in ana thapeh jeh a chu aphu lah a monster chu tha ding atin, hijeh chun aloi ho toh monster umna lang kosung langa chu poison gas lhalut ding ti hi ana gel uve. Thil umdan ho adih theilou phatna chun Thomas in Thorn koma, hiti chun bol hih in ne, monster koma mihing themkhat jong ana um maithei ahin, naloipa jong chu ana thi nailou maithei ahi. Hitia Thomas in Thorn koma asei vang a chun Thorn ana nom thei mong mong tapon, hiche pettah chun Thomas apa in athimcha in poison gas kilhana ding agui khat chu ana chep tan tai. Agui khat ana che tan phat uva chun poison gas kilhana chu ahithei tapon, chomkhat jouvin professor pa le Thomas holoi chu Johnny hol dingin kosunga chun ana lut tauvin ahi. Amaho loi kosunga hung lut uva chun monster koma thimil a kijam Johnny chu amu tauve. Johnny amudoh phat uva chun Thomas teni jicha le apa chun Johnny chu huhdoh ding ana tiuvin, amaho lunggel a chu Johnny akihuhdoh louva ahileh monster chun atha ding ahi ti hi ahi. Amaho loi chu professor pa in akhamin hiti hin ana seitai. Monster ahinga aum laisein Johnny hu kihuhdoh thei ponte, hijeh chun lou kasem ahin monster hu kap ngol u hitin, Johnny huhdoh nau hite ati. Hitichun professor pa in ahin ngaito in alou sem chu monster ana kap den tan ahileh monster jong chu ana thimil tan. Chujouvin amaho loi jong Johnny koma agache uvin, Johnny amu uva chun ana kipah uvin, ahivangin Johnny athimil a kona chun akhang thei mong mong tapon ahi. Alangkhat langa Thorn le aloi ho jong chu monster that dinga chun ahung lhung tauvin, monster jong chu athimilna a kona chun ahung khang tai. Hiti ahi phat chun Thorn le aloi ho jong akitho uvin, monster chu attack ana bol pan tauve. Alangkhat langa monster chun ama kivenna ding bouvin ana pangin, Thorn le aloi ho suhkhah ding chu monster vang ana nompoi. Alangkhat langa Johnny athimilna a kona chun ahung khangin, Thorn le aloi hon monster abolnau chu Johnny in aven ahileh ana puna lheh jeng tai. Hichun Johnny in Thorn le aloi ho koma hiche monster hi monster pha ahibouve, ima nalo pouvinte tia asei vanga chun Thorn le aloi hon Johnny thusei chu lahpeh louvin monster chu attack ana bol jing nalai uvin ahi. Johnny in monster chu huhdoh ding ana nom mong mongin, chomkhat jouvin aumnauva ahetman lou kah in bomb ahung pohkeh in ahileh Johnny aumna a konin ahung kilelha in, tol achuh masanga chun monster chun ana huhdoh tan ahi. Chujouvin thil nen sangtah a kise chu Johnny umna langa ahung lhugu tan ahileh monster in Johnny kisuhkhah ding adeilou jeh in ana daldoh in, Johnny ana kisukha pon, monster vang chu ana kihasuhkhah lheh jeng tai. Hiche monster chun Johnny atha dinga ana gel u ahin, Johnny nivei tah ahuhdoh ahet phat uva chun hiche monster chu amaho in jong monster pha mong mong ahi ti chu ahin he tauve. Ahivangin alangkhat langa Thorne in aloipa phu alah nom jeh chun ache nai in, monster chu a-oipo tah asutpeh in ana thatdoh tai. Hiche pet chun Johnny in monster a-it jeh chun ana kap tan ahi. Hiche laiya Johnny akana lo chu ahileh, monster chu ama dinga a best friend chu ahitan. Ama dinga ahinkho phal ngam iti ahileh, monster chu ahitai. Chuin Thorne in jong aloi ngaitah pa athi e tia ana koipa chu akoma ahung lhungin, aloipa lim le mel amu a chun Thorne jong ana kipah lheh jengin amani jong akimuto lhon tai. Thorne aloipa in aseina a chun hiche monster hi monster pha ahibouve, iloi le ipai ho athat chu ahileh, hilai khosunga um ganhing agu nei ho ahibouve. Hiche hoa kona jong chu hiche monster hin ihuhdoh u ahibouve. Hiche monster hi monster pha mong mong ahi ti chu ahin seitan ahi. Aloipan hitia ahin sei phat na chun Thorne in ima helouva monster pha khat ana tha chu akigel in ahileh ama jong alung anom mo lheh jengin akisih vanga chun aphachom tapoi. Hiche film last scene a chun Thomas in ajinu hi anatna jeh a akoma ana umsah nom lou chu ajinu Lina in jong ahin he in, ajipan ahin lungset dan ho jong chu ana hetai. Hiche a kona chun amani jong kipah tah in aum bom kit lhon tan ahi. Thusoh la ho khat in Thomas chu interview abol in monster chungchang chu adong tan ahileh, Thomas in jong hiti hin ahin donbut tan ahi. Monster kiti hi gancha len tahtah ho seina ahipoi, monster tahbeh chu eiho mihing ho ihiuve. Gancha len tahtah ho ithat uvin, achenna ho isuse jiuve. Hitia Thomas in lungthim tongkha thei tah khat asei jou a chun, tunia thusim isei u jong hi ana kichai tai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahileh, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin, hiti ho tobang thusim ingainom uva ahileh, like, subscribe jong ana bol u hite. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahileh jingkah pha, sun a na ngai ahileh sun pha, jan a na ngai ahileh mang pha.